Ketemu kagak Julia? Nanya-nanya sama siapa? Kalau nggak ketemu, bapaknya ngomel, gua aja yang dimaki-maki dah. Sama aja gua yang disial. Perut gua perih. Nanya-nanya siapa? Tuh anak kemana perginya sih lagi? Punya sama gua persoalan apa selesaikan sama keluarga, jangan nyeksa gua. Udah perut gua lapar, kambing belum dimpanin. Bodo amat ah. Emang anak gua. Mau ketemu kek, mau kagak kek. Biar dia rasa sekalian. Bapak bekas rengut. Lu jangan megangin gua. Biar lu nggak jatuh. Iya. Babe megangin. Ini gua cepetan dong. Porok kayak sabar ini. Apaan sih? Pasti kaget tuh. Leha, lu pergi kemana sih? Babe lu sama nyalu nanyain lu. Orang mau nolongin orang sakit juga gimana sih? Kok cekil kan? Iya. Luk. Kenapa, Pak? Penyakit gua kumat lagi, Luk. Aduh, suku. Emang nggak boleh begitu. Nolongin dong. Nih, bukannya nolongin. Makanya milih mantu tuh asal jangan kayaknya aja. Kecintaannya. Luk. Terus lu mau bawa kemana? Kok kayak? Puskesmas, Bang. Kagak baik, ini mungkin lu bawa ke material. Lu apaan sih bukannya nolongin nih? Mamang nolongin nih. Sebel gua sih. Gua sakit banget hati gua masih. Dia kagak boleh begitu, Bang. Lu tolongin sih, buruan ih. Ayo. Gendong, Be. Gendong. Iya, gendong deh. Tangan jangan di atas, jangan di jalan. Kasar dong. Gimana sih? Udah jalan deh. Sakit banget hati gua. Ya udah sakit-sakit ngomongin lagi. Orang tua apaan itu begitu? Emang udah sukanya anak dipindahin sama orang lain. Berarti kan kagak enak gua rasanya. Iya, oh, udah tadi Lu ngomel mulu sekali yang dulu-dulu lu juga bisa udah. Be. Biarin, antepin, jangan ditolongin, biar dia rasa.